Uyku Kartinası. Avtoru Sadır Karibay. Materyalı Kinip. Teknikası Aralas Teknika. Ölemi uzunluğu men yeni 133 cm. Merzimdeliği 1996 yıl. Туынды Aralas Teknika негізінде бейнеленген. Ортаңғы бөлігінде ағаштың ортасынан ұйқыдағы адам бейнесі көрінеді. Ал төменгі бөлігі жылқының жартылай бейнесі, ақбозат, петроглифті тастармен сомдалған. Картина түрлі түсті бояумен, граммалық үйлесімді штрихтармен суреттелген.